وقال الفضيل بن عياض, bân adhâbu pasèra Sayyidina Fudail ibnu Iyad, "إن ترك العمل لأجل الناس رياء," saongghuna ponapa anèngghâl alako لأجل الناس karna ra-ara manossa, رياء panèka riya'. Mon bâdâ orèng ko' ta' adzikir bil lisan, tako' èkoca' riya'. Jiyâ parappa'na riya', bân. Jiyâ parappa'na riya'. Biyasana manabi Imam Nawawi ka'dinto maso'aghina ka'dinto nèka èkoca' syirkun khafi. Mon alako karna manossa nèka riya', mon ta' alako gara-gara manossa nèka syirkun khafi. Syirkun khafi yakni bânnè keluar dari agama, tapè orèng nèka lebih mendahulukan selain Allah ètèmbhâng ajunan Allah. Maka ka'dinto sè èkutip dhâbuna Al-Fudail ibn Iyad. La'allahu, tako', mungkin tako' salah paham, syirkun khafi, atau sangku syirik cè' rajâ. ولو فتح الإنسان, bân lamon amokka al-insanu pasèra manossa, عليه ing atassa èngghi insan, باب ملاحظة الناس, dâ' ka labângnga parhatèna bânnya'-bânnya' manossa. والاحتراز من تطرق ذنوبهم الباطلة, bân ajâgâ dâri maso'en bânnya'-bânnya' panyangkana manossa الباطلة sè batil, sè kalèro. لانسد عليه أكثر أبواب الخير. لانسد maka yaktèna katotop. لانسد nèka noro' zat infa'ala, ya. Infa'ala. انسد. Dhâddhi katotop عليه ing atassa insan أكثر أبواب الخير, ponapa palèng bânnya'an bânnya'-bânnya' labâng kabhâghusân. وضيع bân aya-nyèya'aghi insan على نفسه ing atassa abâ'na insan. شيئا dâ' ka parkara عظيما sè agung من مهمات الدين, dâri bânnya'-bânnya' penting atau kapentinganna agama. وليس هذا طريق العارفين, bân tadâ' ponapa panèka, panèka jhâlânna orèng-orèng sè arif billah. Al-arif billah ka'dinto lo' aberri' jhâlân dâ' ka تطرق ظنون الناس. La kajâ' dâ' lagi tako' sagu anu, la kajâ' dâ' lagi tako' sagu anu. Adâ' thariqul arifin ka'dinto ta' peduli dâ' ka manossa. Coma akadhâ bân atèna malolo lo' ahubung manossa, la dzikir ka manossa lebbi manfaat بالقلب واللسان bhâreng marè ka'dinto, iyâ, ترك العمل لأجل الناس nèka riya'un, dhâbuna Fudail ibnu Iyad. Beliau mengatakan, dhâbuna Fudail ibnu Iyad, "Mon pas orèng jârèya èbukka', la jâ' dâ' tako' kèng ملاحظة الناس, èjhelling, diperhatikan, èkoca' dâ' iyâ lagi, èkoca' dâ' iyâ, atau dhunul batilah." Dhunul batilah dâ' iyâ lagi sè koca' dâ' iyâ. Adâ' kabhâghusân. Ta' abhâjâng. Abhâjâng ngetek-ngetek bhâi ta' dâ' iyâ, ta' berjamaah. La lagi tako' ètemmo lagi sagudiya bân lain samacemma. Nèka buwâng. Bâdâ è dâlem sabâgiyân masyarakat ka'dinto berpikiran seperti ka'dinto. Ah, engko' kèng tako' sagudiya lagi, ta' osa dzikir. Enten, ada istilah ketika. Mangkana can lambâ' bahkan è kandhi' tan ustad ka'dinto ada istilah riya'an, lawah kalako, ada riya'an. Yâ riya' ta' riya', okoranna neng è ajunan Allah, tapè la kala pakon anjurraghi malè tor.